Liikumine on see, mis on läinud väga populaarseks. Oleme tulnud siia Väike-Maarjasse küsima perearstilt Mall Lepiksogelst. Kui ei ole ammu liikunud, siis kuidas peaks alustama ja kui palju? Kui ei ole aastaid sporti teinud ja tahaks alustada siis liikumise ja spordiga, et mis võiks olla need märksõnad ja meelespead, millega siis alustada taaskord liikumist? Ega mina ka pole kogu aeg liikunud, kuigi ma olen väga kaua siin Väike-Maarjas arstina töötanud, aga minu lapsed ütlesid, et sa oled arst. Sa oled oma patsientile eeskuju, ei saa rääkida liikumisest ja kaalulangetamisest ja normaalsest vererõhust ja ehk siis elustiili harjumustest, kui sa ise seda ei tee. Ja ma alustasin täiesti regulaarselt ja olen patsientidele rääkinud, et alustada ei ole mitte kunagi ilja, ükskõik kui vanas oled. Inimesel tekib harjumus siis, kui ta on seda teinud 21 korda. Et vaat, sa pead järjepidevalt 21 korda tegema ja võib-olla see on veel pikem aeg, aga siis sa ei küsi enda käest ükski päev. Et äkki ma täna ei lähe, et äkki täna sajab vihma, äkki on täna tugev tuul, äkki on lund liiga palju. Sa lihtsalt lähed, sa ei tekita sellist küsimustki. Me Eestis näeme, kuidas meil keskmine eluiga korrast suureneb, aga sellel eelmisel aastal näiteks tervena elatud aastad vähenesid. Et see oli täiesti halb näitaja ja kui me mõtleme tervena elanud aastate peale, siis no 35-40 on üli viimane aeg, aga see ilmselt varem, kui me peame mõtlema oma füüsilisele tervisele vanema seas, oma vaimsele tervisele, sest ka kognitsioon, ehk meie mälu, see on ääretult seotud liikumisega. Me peaksime mõtlema sellistele lihtsatele asjadele, mis need kardiovaskulaarsed ja suremuse ja haigestumise riske vähendavad, sest inimesed Eestis surevad kõige rohkem südame-veresoonkonna haigustesse ja väga lihtne viis on seda haigust edasi lükata, ennetada või üldse ära hoida. Näiteks niivõrd lihtsa tegevuse teel, nagu seda on liikumine. Alustada tuleb alati väikeste koormustega ja kui sa ennast üle koormad, siis tekibki selline vastumeelsus. Ikka see järjepidevuselt võtta endale see suund näiteks. Vaat 21 korda teen järjest. Ei alusta suure koormusega, alustan väikselt ja see hakkab meeldima.